Paamiut maanna nalliuttorsiortut aallakaatinneqarnissaasa aappaanni meeqqat Paamiut assilillugit illuliarisimasaat, illuaraasaliarisimasaat isiginnaarlutigit oqaluffiup eqqaanut uterpugut, tassami maannakkut naalagiartut aniakaalissapput. Tassanilu pisussaq tulliuttoq maanna isiginnaassavarput. Paamiuni angutit pingaaruteqarluarsimasut amerlaqaat, kisiannili ullumikkut eqqaaniarneqartussaq eqqaassuserneqarluni tassaavoq aalisartorsuaq aamma allarpassuartigut tusaamasaq soorlu aamma maani Naalakkersuisunut akuliuttarnermigut. Taanna eqqaassussiorneqartussaagami, eqqaassuserneqartussaagami maannakkut tassa erfalasuusartut takkussuutilerput. Maani illoqarfimmi peqatigiiffiit assigiinngitsut tamarmik aappalaartuminnik, katinnatiminnik, erfalasuminnik nassaarlutik maanna inissitserput. Sila qiianaaloqaaq ullaarnani pujoraluarluni maanna pujorpiarunnaarluni seqineq saqqummiungajattalersoq qujanavissumik. Tassalu pingaartinneqarlutik siullerpaamik eqqaasitsissap eqqaanut ingerlasussat tassaapput ilaqutai. Ilaqutariit taakku Anton Petersenikkut amerlasoorsuarmik qitorneqarput, ullumikkulli najuuttut marluinnaallutik. Tassa uillernera ernerata ernerisa arlaata maanna ingerlappaa. Kommunalbestyrelse aalajangersimavoq ullorsiornerput 250-iinnartut naapertorlugu eqqaatissamik maani suliariniarluni. Tassuunakkullu toqqarneqarsimalluni aalisartorsuusimasoq, aalisarnermut siuarsaalluarsimasoq, nutaamik aalisariaatsimik eqqussimasoq Antuut Anton Petersen. Taassuma aalisarneq aallaqqaataaniit malittarisimavaa maani pujortuleeraq atulerneqartissimallugu kiisalu anginerusumik kiisa alliartortillugu angallatik. Taanna tunngaviliisimaneq kialluunniit sumiinnarsinnaanngilaa, pissutigalugu massakkut illoqarfitta inuuniutigalugu napaniutigaat suliffissi annersaaralugu taassuma piliarisimasaat ilaat. 1951-iminngaanniit 1955-imut Dankorimi kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimavoq. Aammali taassuma nalerpiaani tatigisaalluni qinigaasimallugu kommunefogeditut maani politiit takutinngikkallarmata. Aammali 1963-iminngaanniit 67-imut ilaasortaasimalluni landsrådinut. Taassumalu nalerpiaani suliffissuit nunatsinni pilersinniarneqarneranni. Taamanikkut Antuup uterisiutigisimavaa suliffissuit aalisakkanik tunngassuteqartut anginersaat maani sananeqassasoq. Iteqqaarneqartarsimagaluarpoq inga massakkut aalisakkanik tunngaligisaa qaqqaamat qaartigallarmat annertuallaarluni. Kisiannili Antuup uterisutsi tunngaviusunillu eqqaamallu piumasaqassutsi tunngaligalugu. Taanna akuersissutigitisimavaa taamanikkullu naalagaaffimminngaanniit akuerineqarsimavoq taanna qaqqaartoqarlugu nunniorneqarsimavoq taanna Danmarkip pinngorsimalluni. Taamaattumik pisussaaffigisimagaluarput Antuup eqqaaniutissaanik maani pissarsissutissatut. Aammalu minnerunngitsumik massakkut uillarnerusoq Tina uimin tapertaalluarsimasoq taamanikkut meerarpaalussuit peroqqissimavaat amerlanersaatut aalisartutut aamma ilinniartissimallugit. Tinilu massakkut inuuvoq, taamaattumut Tina qutsavigalugu uiluat eqqaassaguliartorparput. Antuup eqqaaneqarnera ataqqilartuuli. Taava ilaqutariit kisiaatigisimavaat tussiutini nummer 20 tussiutigineqassasoq. Naatsunnguamik oqaaseqarukku. Qujarusoqaaq ullumikkut aamma uagut. Uanga uiga peeriteriaraluarpoq eqqarsaatiginikuuara siunertigut. Qujanaq tamanna pereersimasunut. Aamma nukiternagutumi tamaasa eqqaalluni. Amarnapsivit. Taanna aamma issiat atoreerput. Issiat pilaarsinnaasuugaluarput. Paamiuni aalisartut peqatigiiffiat sinnerlugu aalisartorluusimasup Anton Peterseniugaluaq eqqaassutissaanik ullumikkut illoqarfitta 250-iliinerani kommunalbestyrelsi qutsavigiumaraa ulersisinnaatitsisimammat. Qularutiginngilara aalisartorpassuusugut nuannaarutigissagipput ikinngutitta ataqqisattalu Aantuup puigunngisaannagassatut ataqqillugu eqqaassutissalerneqarsimanera. Kukkussasorinngilangalu oqassaguma nunatta nunasiaajunnaarluni naalagaaffeqatigiinnerup nalaani ineriartortitsineqalermat Paamiut Kommuneqarfiani Aantuup pilisimagatsigu. Atorluarsimallugulu aalisartut peqatigiiffianni kommunimi landbrugimilu. Taamaattumik ullumikkut puigunngisaannagassatut eqqaassutissalerneqarnera pissusissamisoorpoq tamatsinnullu nuannaarutissalluni. Angussuarmut tassunga eqqartugassat amerlagaluaqaat ullormi eqqaassutissalerneqarfiani. Ukiunili atorumaakkatsinni eqqaassutissaa tikittaraangatsigu eqqaamasarumaarparput. Aantuup ilisarisimannitserpassuarminit naluneqanngilaq nunatsinni aalisarneq ineriartortinneqaleqqaarmalli qiimalluni qasusuillunilu suleqataasimasoq. Nunarput tamakkerlugu tusaamaneqarnermut maligassiuilluarsinerluni. Aantuup tatigisarput ataqqisarpullu maligassiuilluartut anguniakkaminnittut kikkunnut tamanut iluaqutissamik interissiuteqartartut allat assigalugit iluarinninnitseqalersinnaasarpoq. Silatussutsimigullu qaangilertortissinnaasartakkamini. Oqareerpunga angummut tassunga eqqartugassat amerlagaluaqisut. Eqqaanngitsorumanngilaralu Aantuukkormiunit ilisarisimanninnera malillugu nuliaqarmat arnamik tarnimigut anersaamigullu nukittuujusumik. Taamaattuunermigut uiminut tapersersuilluartumik suliniarneranilu nakussassaataasartumik. Maligassiuilluarneranullu qujanarput nulianut qitornaanullu tigoqquarput eqqaamaneqartuartussanngorpusi pilluaritsilu Aantuup eqqaaneqarnera ataqqinartuuvoq. Taava maannakkut tamaani najuuttut arlaat tassa ullumikkut ataqqinaammik illoqarfimmi innuttanngortoq Immanuel Berthelsen takutilaassagatsigu. Taanna kommunalbestyrelsimi, tassa kommunimi qangali ilaasortaarsimavoq. Taassuma saniatigut aamma annertuumik maani illoqarfimmi sunniuteqarsimalluni. Maani qajartortunut saakkallarta. Tassa taakku aallakaatitami siullermi isiginnaakkagut Kangilermi pavani Paamiut Kangiani sungiusartut isiginnaareerikkagut maanna ilikkakkaminnik takutitsiartorlutik Paamiunut tikiutereersimapput. Isiginnaariarpassuit alutorsaatigeqalugu isiginnaarpaat Nukappiarannguaq arfineq ukiulik qajartortoq. Ilami inuppassuupput aatsaat taama qajartortunik isiginnaarianik amerlatigisunut uanga takuunga. Kangerluatsiaq Paamiuni aalisakkerivut siulliit tungaanut isikkivimmut isigaarput tassani aamma isiginnaartitsissallutik piareersimapput. Qaannat taakku Kujataani qajartortartuusut ilaatigut Narsakkunnit aammalumi nunaqarfinni allanit tikeraarsimapput. Paamiormiullumi soorunami aamma kisianni avataaniit Amerikameertaqartillu Savalimmiormiunut aamma ilaqarput. Alutornarporlu meeqqat kalaaliunniittut aamma qajartornermik soqutigisaqarnertik tassani takutissinnaammassuk. Assut isiginnaariarfissaqqippoq taanna. Tassami Ingerlaarfissaat isiginnaartitsiffissaat tamakkiusavillugu nikorfaffigisinnaagamikku pisut assigiinngitsut tamaasa isiginnaarsinnaallugit. Maanna qajartortut piareerlugit isinnaaffigisaminnik assigiinngitsunik takutitsissallutik. Inuit assigiissutillit amerlalluinnarput. Maanna siulliit piareermata isiginnaariat sinneri killiffitsinniit aamma takulaassavagut. Aali akiata tungaani aamma allanik isiginnaartoqartoq. Maanna eqqissillugit isiginnaarniarsigit qaannat imaluunniit qajartortut pisinnaassutsiminnik isiginnaartitsisut una aamma suleqaanga. Soorunami piareerpoq. Tassa taama ajutuulernermi qanoq iliorsinnaaneq takutippaa. Maanna tulleriissallugu isiginnaagassagut makeriaatsinik imaluunniit aamma periaatsinik assigiinngitsunik immikkut taaguuteqartunik isiginnaartitsissapput. Aajuna savalimmiormioq aatsaannguaq takutsiarparsi qaamasumik qajalik. Soorunami naluagut allat kalaallit inuusuttuaqqat aammalumi inersimasut ilaatigullumi utoqqasaartallit suminngaanneerpiarnersut. Kisiannili inuusuttuarartaat immikkut soqutigalugit apersulaarsimagakkit paasivara Piiniaqqamik atilik Narsarmiuusoq taanna Narsap avannaatungaani nunaqarfeerannguup qangali qimanneqareersimasup Niaqornap qajartortartuisa kinguaaraat. Taanna naggataata tungaatigut isiginnaarumaarparput immikkut piginnaanerminik takutitsisoq. Aajuna tassa Piiniaraq. Taanna sumiugaluarnerpoq paasivarali Eerimmik ateqartoq. Tassa inuit suaartarnerat najoqqutaralugu. Qajartornissamut timaa piukkunnarluinnarpoq. Alulaariarsigit ilaannikkut saneqquttartut meeqqat tassa qajartornermik sungiusalersimasut maannali avalaatungaani kinngusaqattaartunut isiginnaartuinnaasut. Pissanganarsialaartoq soorlu Erik. Nå, avataani pisoqalerpoq. Aanaarsuaq sukavilluni aallarsimavoq. Kingunaviaqquserluni, puttaquserlunilu. Taanna qajaqqissoq inuk kinannguugaluarnerpoq. Tassa taamatut iliornissaminnut sivisuumik, sivisungaatsiartumik ataatsimoorlutik ilinniarsimapput. Aana aamma makeriaaseq allatoortoq Piinniaqqap isiginnaartitsissutigaa. Suaartartut najoqqutaralugit Lorentzenimik naggateqarpoq. Neriuppunga ajunngitsumik oqarsimallunga. Aja. Taamaanna naggataatigut qajartornermi isiginnaagassatsinni naggataatigut Piinniaraq takussavarsi qanoq aamma iliorsinnaasoq. Maannakkulli meeqqat allallu atilersorsimasut nuannersut isiginnaassavagut uku. Ilissi isiginnaarniarsigit. Paamiuni ullorsiornerput, nalliuttorsiornerput maanna naggatarnialerparput. Meeqqat angerlakaareersimapput, kisiannili ullorsiorneq suli naanngilaq. Seqinersuaq maanna tarrikkiartualissaaq. Paamiunilu pisarneq najoqqutaralugu putseriartualerpoq. Pujoq seqinerlu ataatsimoorlutik pinnerluinnartuupput nunagalugu asanartuulluni qularnanngitsumik. Paamiullu naggataatigut pilluaqqoqqippagut taama torrallataatigisumik ullorsiormata.